saya ada nampak yang sudah buka kameranya, ada Aulia, ada Fajar. Assalamualaikum Fajar, ada Vina. Okey, ada Zulfikar. Okey, siapa lagi? Ramai, dah ada 42 orang sini. Okey. Itu saja yang nampak kameranya. Yang lain menyorok, masih menyorok lagi. Alifia ada. Okey. Yuni pun ada, Media, Roziana. Bagus-bagus ya nama di sana. Sedap saja. Kalau di Malaysia namanya lebih kurang sama saja. Nur, Ahmad. Laili jarang. Laili dia jarang sikit. Kecuali yang ini dokter yang dari Chinese atau India dia dokter. Beda-beda, berbeda. Ya. Kalau yang dari India, Chinese. Oh, betul lah. Itu saja membezakan. Rata-rata semuanya Muslim kan? Ya, Di sana? Muslim. Kalau Universitas Muhammadiyah Surakarta itu kan sebenarnya adalah kampus Muslim, kampus Islam. Oh. Tapi ada juga beberapa yang non-Muslim seperti di tempat kita. Jadi dosen-dosennya dipanggil Ustaz? Iya. Tidak? Dipanggil Ustaz Sukirman. Dia kena pakai songkok saja. Ini ada siapa dokter? Ada hari-harinya. Salah. Kalau pakai songkok nak ke masjid aja. Oh. Okey lah tu. Sudah boleh mula? Boleh. Okey. Assalamualaikum. Selamat pagi. Harap-harap semua student ataupun semua mahasiswa-mahasiswi sihat. Okey. Dan juga bersemangat untuk meneruskan minggu ketiga. Sudah 3 minggu kita berjumpa. Walaupun 1 jam. Tapi rasanya masing-masing sudah fahamlah apa yang dimaksudkan dengan game based learning, gamification. Ingat lagi ke? Kalau ingat, letakkan reaction sikit, saya nak tengok. Klik reaction kat situ. Reaction yang bagaimana? Klik di situ reaction, saya nak tengok. Adakah? Wah, Yuni tunjuk love. Wah, bagus ya. Seronok ya. Okey, lagi. Gembira. Yang lain senyap saja ni. Ada ke tak ada ni? Okey, kita teruskan untuk minggu kita yang ketiga ini. Ya, kita mulakan dengan tajuknya. Okey. Boleh lihat ke saya punya skrin? Boleh nampak? Boleh nampak ke? Nampak cikgu. Okey, bagus. Okey, good. So, hari ini kita akan sekejap. Saya akan bagikan satu workshop ataupun tajuk yang iaitu Gamified Learning in Virtual Classroom. Okey, maksud virtual classroom ini adalah online learning lah. Okey, macam virtual tu macam dalam bahasa Melayunya maya. Okey, maya means macam dia berada dalam persekitaran yang not the reality one. Okey, dia adalah secara virtual. Okey, samalah juga yang kita tengah hadapi sekarang ini iaitu online. Jadi kelas kita adalah berdasarkan di dalam online punya environment. Jadi dia agak berbeza bila kita lakukan secara face to face. Okey, ini adalah keadaan saya di mana kalau di dalam kelas saya, okey, dilakukan secara face to face, lalunya kami akan bila namanya pendekatan pembelajaran secara permainan, okey, kita akan guna banyak approach yang menjurus ataupun berfokus kepada bermain. Okey. Contohnya kita ada macam apa? Bagi stiker, lepas tu kita ada buat competition, mini competition, ya, dan kita ada buat macam apa tu kalau reality show, macam itulah lebih kurang, ya. Okey.
Jadi pada minggu ini kita telah sampai kepada level 3, okay, iaitu goal dia to design and apply gamified learning in virtual classroom. Okay. Kita recap balik, okay, previous lesson kita dah belajar, iaitu pertama tentang bagaimana games itu diintegratekan dalam education, iaitu dalam kita punya sesi pengajaran dan pembelajaran. Kita dah tahu dah macam mana nak integrate. Yang kedua, minggu kedua kita belajar apa itu konsep dalam game based learning dan juga gamification. Okey, apa elemen-elemen dalam games, apa elemen-elemen dalam gamification. So kita dah faham macam mana nak apply elemen-elemen of game and gamification itu dalam kita punya proses PDP. Jadi pada hari ini kita akan cuba praktikalkan ataupun kita akan cuba design sendiri dan juga apply macam mana kita nak implement gamified learning dalam kita punya virtual classroom. Okay, ini macam saya kata tadi lah, di kelas face to face kita boleh berjumpa dengan student kita, kita boleh buat interaction secara direct, okay, secara terus. Okay, jadi di sini saya banyak gunakan dalam assessment lah untuk saya dapatkan markah. Selalunya markah hanya dipegang oleh student, oleh guru. Okay, guru yang ada authority ataupun ada kuasa untuk bagi markah kepada student. Tapi dalam konsep game based learning ataupun gamification, kita meletakkan kuasa memberi markah itu kepada guru dan juga kepada student. Student itu boleh jadi adalah kawan-kawan kita yang dalam satu tim ataupun daripada tim yang lain untuk menilai hasil kerja kita. Okey, kalau di sini saya banyak gunakan stiker-stiker, okey, point, okey, skor yang menunjukkan ataupun representatif sebagai markah, ya. Jadi di sini juga saya ingin tunjukkan satu video, okey, bagaimana saya mengendalikan how I handle the class, okey, menggunakan gamification ataupun game based learning punya approach, okey, yang dinamakan challenge based learning. Challenge adalah salah satu daripada elemen dalam games, okey. Kita ada challenge, kita ada rule, kita ada goal. Okay, so challenge is one of the element in the games design lah, ya. Jadi saya akan sharekan videonya. Bentar. Okay. Sekarang ni nampak ke YouTube? Belum. No, belum. Okay. Sekejap. Okay, saya kena shop set ni. Okay. Alright. Boleh dengar? Ini adalah di dalam bilik kuliah kami, ya, di lab. Dengar, Bu.
Okey, ini adalah contoh bagaimana saya mengendalikan kelas dalam menggunakan gamification punya elements lah, ataupun boleh dikatakan sebagai challenge, challenge based learning. Sebab kalau kita dilihat dari situ, di mana saya telah dividekan setiap grup kepada 5 grup, and then kita akan buat macam competition punya konsep. Kita akan bagi dia punya cabaran, apa task-task, dan juga setiap task tu ada level-level dia. First kali level design, level analysis design, lepas tu design, development, dan last kali publishing. Publishing tu kita boleh minta untuk student kita tu publish dekat masing-masing punya YouTube, ataupun dekat dalam kita kumpulkan dalam YouTube kita sendiri, and then dekat situ kita lihat mana yang mendapat vote yang tinggi dan sebagainya. So kepada semua juga, jika ada sesiapa yang hendak lihat daripada UPSI punya video ataupun apa-apa innovation daripada UPSI, boleh subscribe lah official UPSI Edu Innovation ya di sini. Di sini ada macam-macam lah. Kalau dosen-dosen di UMS juga boleh share juga knowledge di sini kalau ada nak tahu bagaimana nak pitching idea, ke macam ada kursus tentang macam-macam kursus lah yang kita share dekat dalam YouTube ni. Sebab sekarang ni semuanya online punya learning kan, semuanya webinar daripada online. Untuk pengetahuan semua juga, saya mengajar juga subjek games, di mana saya sekarang ini saya mengajar subjek 2D games design and development. Ini bukan nak promote saya punya YouTube, cuma nak bagi tahulah ya. Saya punya YouTube, kalau Pak Sukirman ataupun mahasiswa yang lain ada. Di sini saya adalah letak macam saya punya kelas, apa itu 2D games, lepas tu apa yang saya ajar, dan juga ada juga yang Pak Sukirman punya video pun saya masukkan pengajaran di sini. Boleh pergi pada playlist di sini, contohnya 2D games tadi. Saya ada mengajar selain pada 2D games, ada game entrepreneurship, ada ni 2D games development ni. Contohnya macam tadi student saya buat tadi gamesnya. Saya minta juga student saya untuk record dia punya, bila game itu sudah siap, kita akan suruh mereka buat macam tutorial lah. Tutorial. Contohnya kita ambil sunflower games ni. 2 minit. Hello, my name is Ilman Adam, and today I'll give you a short walkthrough of our game, Sunflower. Use the directional buttons or A and D to move left and right. Press space to jump. Hold the up arrow or W button to climb up. Don't forget to collect your score. Dodge enemies. Do not let them touch you. Those are the basic controls of the game. You may proceed now. Make sure to dodge enemies. If you get hit by an enemy, you will respawn back to the beginning of the level. Falling into a bottomless pit can actually get you killed. Be sure to avoid them. In case you accidentally slip off a high platform, you can still use the walls around you to climb back up. Don't worry. You can proceed to the next level once you've reached the flower at the end of your current level. You must collect all of your score to reach the next level. If you do not, you may not be able to reach the next level. You can go back to get them, or you can simply restart your current level. The game gets harder as you progress. You will face more obstacles and you will face more enemies. Be sure to be careful. Ni macam Mario jugalah, kalau siapa main Mario kan. Don't forget, the goal of the game is for you to save all of the flowers
hours all across the overworld, and you will reach the end Okay. Dia lebih kurang macam itulah. Ya. Okay. of the game as Mana tadi? Okay. Itu berkenaan dengan challenge based learning dan juga bagaimana diimplementkan dalam kelas saya lah. Ya. Okay, kita teruskan. Okay. Okay. Dalam online learning, kita ada dua cara, iaitu melalui synchronized learning dan juga asynchronized. Synchronized learning maksudnya beginilah, direct interaktif antara direct communication antara lecturer dan juga student. Ya, manakala asynchronous pula dia tidak linear. Maksudnya kita boleh rekod dan student kita boleh lihat kita punya pengajaran itu pada waktu dan juga tempat yang berbeza. Ya, kalau synchronous learning kita boleh gunakan Google Hangout, macam Zoom ini, ya, kita guna YouTube Live, apa-apa sahaja yang secara direct communication. Okay. Kalau asynchronous kita boleh record ataupun kita boleh design dahulu and then kita punya student boleh gunakan pada waktu yang lain. Okay. Kita boleh guna YouTube juga tapi secara record lah. Ya. Kita boleh gunakan Vimeo, kita boleh gunakan Flickr. Okay. Dan juga mungkin kita boleh letakkan ke dalam kita punya LMS punya portal, okay. Educational punya portal. Okay. Dan sebagainya. Ya. So dekat sini kalau kita tengok definition untuk synchronize adalah teaching and learning should follow current timetables and topic should be based on proforma. Proforma means our learning punya planning. Okay, teaching and learning punya planning lah, perancangan sesi pengajaran dan pembelajaran. Manakala asynchronous at any time, but all teaching and learning activities should be planned by weekly basis. Okay, macam seperti sekarang adalah secara asynchronous ke synchronous yang berlaku sekarang ini? Siapa boleh jawab? Synchronous ke asynchronous? Synchronous. Bagus, pandai, synchronous. Tapi nanti Pak Sukirman akan uploadkan video rakaman ini dan berikan kepada pelajar yang tidak hadir pada pagi ini, itu asynchronous ke synchronous? Synchronous. Good, pandai. Okay, good. Okay. Begitulah maksudnya, ya. Maknanya kalau asynchronous boleh juga letak di YouTube, boleh guna, kalau dulu saya gunakan Facebook page. Tapi sekarang ini Pak Sukirman, mereka ni tak main Facebook. Mereka suka main apa? Generasi sekarang, generasi Z. Main TikTok, main apa? Instagram. Kan? Twitter. Jadi platform-platform yang begitu sekarang kita kena pergi. Sekarang ni Facebook ini untuk orang-orang tua saja. Agak-agaknya kenapa? Siapa boleh bagi tahu saya kenapa zaman-zaman sekarang ini pelajar-pelajar kita tidak suka pergi ke Facebook? Siapa boleh bagi jawapan yang jujur? Alifia. Kenapa tidak suka pergi ke Facebook? Dia menyorok pula. Kenapa Alifia? Mungkin Kenapa karena lebih ramai di platform lain. Oh, kawan-kawan lain di platform lain. Lebih ramai di platform lain. Okey. Selain itu, mungkin saya nak tanya Fajar. Lelaki pula, kenapa tidak suka ke Facebook? Ada ke? Sini Fajar. Siapa wakil lelaki nak jawab? Kenapa tidak suka ke Facebook? Ilyas ke? Ifan? Ya. Kenapa tidak suka ke Facebook? Ada akaun akses Facebook? Oh, kalau menurut saya di Facebook itu sekarang malah lebih kepada marketplace. Jadi untuk pertukaran informasi itu jarang gitu.
Kalau Okey. di akun saya itu Kita lebih ke lihat ramai marketplace. ramai berbisnes di Facebook Iya, ya. bisnis. Iya. Okey. Mungkin satu lagi alasan, satu lagi reason, kebanyakan kita punya parents, ibu bapa kita masing-masing ada Facebook. Betul? Jadi kita pun tidak bebas untuk berada di Facebook untuk tunjukkan kita punya aktiviti, sebab nanti ibu bapa kita akan pantau, akan monitor. Saya pernah juga dulu letak satu something yang kita rasa kita sebagai remaja ataupun kita rasa benda tu biasa, tapi ibu bapa kita rasa benda itu tidak sesuai. Terus dapat mesej, sila delete. Dia suruh delete post saya. Sebab katanya tidak sesuai. Sudah pada kita biasa saja bergurau-gurau antara kawan-kawan kan. Kadang-kadang parents kita rasa tidak sesuai untuk ditonjolkan pada umum. Dah tidak bebas lah. Jadi kita pun pindahlah ke platform yang ibu bapa kita tak ada. Betul? Okey, itu adalah antara saya ceritakan hanya untuk platform lah. Okey, platform yang kita boleh gunakan sekarang ini. Pak Sukirman, kita kena berpindah lah ke TikTok juga. Kena jadi TikTokers juga ya. Okey, selain daripada platform-platform yang sebegitu, kita juga ada banyak aplikasi ataupun apa tu orang kata software authoring tools yang boleh membantu kita untuk membina konten, okey, subjek konten. Okey, antaranya kalau nak buat website kita guna Google Site. Okey, sebelum ini kita ada guna Mentimeter untuk dapatkan feedback daripada student, untuk dapatkan interaktif punya respon, kan? Kita juga ada Flipgrid untuk buat kita punya slide jadi bertambah lagi cantik ya. Ada Lumens, ada Google Earth Engine. Okey, selepas ini mungkin saya akan ajar ataupun perkenalkan apa itu Padlet. Okay, pernah dengar ke apa itu Padlet? Pernah dengar? Ataupun pernah guna? Pernah. Dokter. Pernah Okey. pakai. Okay, good. Okay, Padlet. Padlet ini adalah semacam blackboard yang apa tu orang kata information board juga kan. Okay, kita boleh kongsi dengan kita punya student di situ. Okay, ada Discord. Okay, Discord ini sama juga lebih kurang macam Google Meet ataupun dekat situ kita boleh buat conference learning kat situ ya, dan juga dia untuk gaming punya community ya. Kita guna selain pada Facebook, kita ada guna selain pada WhatsApp, kita lebih kalau di sini guru-guru banyak gunakan Telegram. Okay, Telegram ini sebab banyak folder boleh disimpan dan lebih structured lah. Kalau guna WhatsApp ini kadang-kadang kita nak cari balik bahan-bahan yang dikongsikan tu senang lost, okay, senang hilang. Okay, kalau Telegram ni dia lebih tersusun. Ya, okay. Kalau ada juga yang menggunakan, kalau lihat di belah kanan ini namanya Classcraft. Classcraft ini berbayar, okay, kena beli dia punya licensing. Tapi dalam software ini ataupun apps ini dia banyak tentang dia macam Google Classroom, okay. Pernah pakai Google Classroom? Google Classroom pernah dengar kan? Pernah. Tapi di sini Classcraft ini dia banyak menjadikan environment dalam Google Classroom itu keadaannya seperti dalam games ya. Dah kalau tengok dia punya world dia tu, dunia dia tu adalah imaginary punya world. Dan setiap daripada kita, okay, contohnya Diko ke Indah ke, dia akan representkan watak-watak ataupun karakter dalam main Classcraft tu punya games. Jadi kat situ kita akan bukan lagi nama kita Aisyah, bukan lagi nama kita Widya. Okay, nama kita mungkin Harry Audeti. Macam itulah. Dia ada bagi karakter, setiap orang tu karakternya. Ya. Dan di sini dia akan bagi kita punya XP, experience ataupun HP ataupun skor berdasarkan performance kita dalam subjek itu. Dia kira macam itulah ya. Dan itu boleh Google sendiri. Kalau nak tahu lebih lanjut tentang Classcraft, type saja CLASS
CRAFT. Okey, dekat situ dia akan tunjuk video bagaimana software ini digunakan. Okey. Cuma dia bukan free source lah, dia adalah yang berbayar, ya. Okey. Itu adalah ini adalah berkaitan dengan apps yang digunakan. Tapi bagaimana kita nak design kita punya kelas ataupun kita punya games. Okey, di sini kita akan gunakan satu canvas iaitu namanya JGC Canvas. Okey, JGC tu saya tak pastilah berkaitan apa dia punya okey, dia punya singkatan tu adalah Junior Game Canvas sebenarnya. Dan canvas ini adalah sebagai orang kata template untuk sesiapa, untuk yang beginning punya experience ataupun kita lah sebagai pelajar yang hendak design games. Okey. Dalam canvas ini dia ada bagi kepada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 bahagian. Okey, 10 parts. Okey, iaitu goal, ada gameplay, hero, levels, target audience, scoring, story, assets and the world. Ya. Okay, saya akan terangkan satu persatu berdasarkan contoh yang diberi ini. Ini adalah design idea games daripada my student. Ya. Tajuk games ni adalah COVID Chaos. Ya. Dan dia punya tema adalah berkaitan dengan STEM. STEM. Pernah dengar ke? STEM? Pernah tak? Betul ke saya sebut STEM? STEM. Mahasiswa-mahasiswi di sini pernah dengar tak apa itu STEM? STEM subject. STEM, S adalah science, T teknologi, E engineering dan M siapa tahu? Apa dia? Manufacturing. Salah. Matematik. Good, mathematics. Dekat dah situ manufacturing, satu lagi mathematics. Okay, good. S science, T teknologi, E engineering dan M mathematics. Bidang STEM ini adalah bidang yang adalah orang kata hot punya field yang untuk pekerjaan kita nanti. Okey, sebab sekarang ini kita kekurangan ahli-ahli saintis. Okey, kita banyak sekarang ni yang nak jadi entertainer. Tapi bidang yang berkaitan dengan sains, teknologi apa ni semakin kurang. Jadi dalam pembikinan satu games kita nak buat, sebenarnya game developer and game designer ni adalah orang sains juga. Jadi di situ kita akan boleh menjadi saintis lah, ya. Okey, so dia nak buat satu tajuk game iaitu COVID Chaos, okey, dan dia kumpulannya namanya vaksin. Okey, dia punya goal adalah reach and defeat Dr. Karim while defeating COVID-19 enemies along the way. Okey, itu goal dia yang pertama. Dia hendak melawan Dr. Karim ni. Okey, yang kedua, must defeat all the COVID enemies in all the phases. Okey, dia perlu melawan semua COVID. Okey, dia membayangkan the enemies is COVID, ya. Dan juga Dr. Karim. Okey, ini adalah dia punya sketching macam mana dia nak capai dia punya goal tu. Okey, dia dalam canvas ini perlu ada teks dan juga perlu ada sketch. Kalau sebab apa? Kalau ada sketch saja, kita sebagai orang kata yang melihat kepada canvas ini, kalau dia yang buat sendiri dia faham, tak apa. Sebab dalam satu game punya team perlu ada game designer, game developer, game programmer yang saling berinteraksi. Jadi bila satu saja orang faham dan satu lagi bila dia bagi pada canvas ini kepada orang yang satu lagi tu tak faham, susahlah untuk dia develop games itu. Template ini macam storyboard jugalah. Okey, tapi dia lebih kepada nak secara overview, bukan yang detail one, ya. Okey. Kita pergi kepada hero. Dia kata hero-nya dia beri nama Abdul. Okay, Abdul as the young scientist. Okay, he is a student yang daripada Oxford University. Dia ni goal dia ataupun dia punya intention adalah to find the cure, remedy lah untuk solution untuk dapatkan ataupun bunuh COVID tu. Okay, itu dia punya kata aim, ya. Dan dia ni ada ciri-ciri dia ni, dia kata
hero ni adalah Arabic descent. Kiranya dia daripada Timur Tengah lah. Okay? Mungkin dia punya karakter punya attire, pakaian, okay, ada serban, ada jubah ke, macam tu lah dia menggambarkan hero-nya. Okay. Dia dari segi level pula, okay, dia kata enemies get more difficult to kill and weapon will be upgraded along the way. And then there are only one level, hanya ada satu level saja, tapi level yang panjang lah. Ya. It will become harder and harder between the phases in the game. Walaupun dia tak ada level, dia ada satu level saja, tapi dia ada checkpoint. Okay, so dia pun design lah dia punya level. Level 1 ada berapa, and then setiap level tu apa dia punya challenge dia. Okay, target audience. Okay, dia katakan target audience dia adalah 12 tahun untuk permainan ini. Kenapa? Sebab dia ada melibatkan ada sikit-sikit violence. Mungkin ada yang bunuh-bunuh, tembak-tembak COVID tu ke kan, yang tak sesuai untuk bawah 12 tahun. Okay. Okay. And then story. Okay, story ni macam mana narrative of the games tu. Okay. Based on the real world situation about the pandemics, the hero is trying to find the solution and end the pandemic. The virus along the way that might infected to the main character, and Abdul as the young scientist and the main character Dr. Karim as the medical master, the cause of the pandemic and the boss violence. Okay, maknanya kat sini story dia adalah untuk mencari penawar kepada COVID itu, dan dia punya kata obstacle dia adalah nak melawan Dr. Karim tu. Okay, itu adalah secara naratif dia, secara story-nya. Okay, and then kita pergi kepada gameplay. Dia lebih kepada yang basic gameplay saja, hanya menggunakan arrow atas, bawah, kiri, kanan, okay, dan juga space key to fire. Okay, dan juga dia ada life. Okay, dia ada 3 life. Kalau satu life lost, maknanya dia kena proceed at the first beginning punya checkpoint. Ya. Enemies pula, okay, the virus and the boss. Okay, Dr. Karim itulah enemies dia. Dr. Karim is wearing a white coat like a doctor usually does, and the virus is the animated version of the virus. Okay, di sini kita katakan enemies dia tu adalah NPC lah. Okay, non-player punya karakter. Okay, dan didesign sebagai enemies. Scoring, macam mana dia bagi markah, score untuk markah games dia ni. When you kill the virus, you will earn the points based on the phases. Okay, makin jauh dia pergi, makin tinggilah dia dapat skornya. Ya. Player will have 3 lives, and when you make contact with the virus and fall out of the map, you will lose 1 life. Macam itulah dia bagi sistem permakahan dia. Scoring punya sistem dia macam tu dia dah formulatekan. Okay, world. The world ni adalah environment in the game. Okay. It is in radioactive wasteland, full with destroyed building and toxic waste. Dia punya persekitaran dia macam yang tanah gersang lah, yang macam memang the dying world, ya, yang macam dunia yang dah nak mati tu. Okay. Asset, art and sound. Okay, dekat sini asset dia lebih kepada weapon. Okay, the weapon of the main character. Lepas tu weapon dia tu bentuk liquid gun, and the props like destroy building, garbage bin and so on. Lepas tu dari segi art and sound juga, dia ada letakkan effect, sound effect, okay, untuk mengelakkan dia ada rasa macam no interaction punya, so dia ada letak sound effect, and then background music. Okay, background music pun mesti sesuai dengan mood kita sebagai player tu. Ya. So ini adalah orang kata the overview untuk macam mana kita nak design kita punya games. Ya. Kita mesti ada the element of games lah dekat dalam kita punya template. Ini satu contoh. Okey, contoh yang kedua namanya Surya. Okey, nanti saya akan sharekan slide ini, mungkin boleh baca. Cuma secara overallnya Surya ini dia nak mengajar ataupun digunakan dalam subjek sains dalam tajuk galaksi. Okey, mengenal cakrawala. Okey. Di sini dia mewakilkan hero-nya iaitu Aryan. Okey. Kalau tengok dia punya storyline dia, cerita dia, Aryan merupakan seorang kanak-kanak istimewa yang ada autism, ya, yang tinggal bersama keluarganya. Ibunya menamakannya Aryan kerana membawa maksud hadiah dari Tuhan. Macam mana dia create dia punya cerita tu. Okey.
Aryan bercita-cita untuk menjadi angkasawan dan pergi mengembara ke sistem suria. Namun orang seperti Aryan sudah pasti susah untuk menjadi seorang menjadi angkasawan. Keistimewaan Aryan menghalang dirinya untuk mengejar cita-citanya. Namun begitu, kanak-kanak istimewa seperti Aryan mempunyai dunianya yang tersendiri, iaitu dunia imajinasi. Dunia imajinasi inilah yang akan membawa Aryan untuk merasai seperti di angkasa. Okey, just dekat sini dia akan bawa kita as Aryan tu akan berada di galaksi, dan di sana kita sebagai hero. Kalau tu sini hero sini Aryan ialah seorang adalah hero dalam this game. Dan dia punya objektifnya adalah untuk mengembara dan mencari planet-planet di sistem suria walaupun hanya sekadar dalam imajinasi saja. So dekat sini dia akan tunjuklah planet-planet dan dia kena explore. Okey, dekat sini musuhnya siapa? Musuhnya dari pelbagai raksasa, alien dan robot. Jika terkena mereka, HP ataupun health punya indicator will deduct, ya. Mereka akan mengganggu pemain untuk meneruskan perjalanan. Okay. So dia punya destination adalah sampai kepada planet yang terakhir. Mungkin dekat dalam games ni ada 9 planet. Okay. Dan last kali nanti dia akan pergi ke Pluto lah. Ya. Itu adalah contoh untuk game suria ini punya design. Itu kalau dalam konsep game based learning. Kalau dalam konsep gamification pula, seperti yang kita dah belajar pada minggu lepas, gamification is about we use the game elements in our normal punya konteks. Maksudnya bukanlah dalam games, kita tak menggunakan games pun, ya, tetapi kita gunakan element of games. Okay, seperti contohnya saya letakkan nama saya dan juga subjek saya ajar game marketing, ya, tentang game marketing. So dekat learning outcomes ni, apa kita punya standard punya outcomes punya learning, di mana saya dalam kelas itu saya mahu pelajar saya untuk memahami teknik pemasaran berdasarkan 4Ps marketing models. Dia ada satu subjeknya tentang 4Ps marketing model. So gamification element yang saya gunakan adalah challenges, badges, reward, levels, SP system and scoreboard. Ya. Dan tools, apps yang saya akan gunakan adalah Google Meet, WhatsApp, Quizzes, Padlet, Digital Scoreboard dan juga YouTube channel. Okay. Jadi dalam satu-satu kelas kita akan bahagikan kepada 3 fasa, iaitu fasa introduction, permulaan, fasa proses dan juga fasa reflection ataupun last kali adalah refleksi. Okey, pada fasa-fasa ini, okey, pada permulaannya ataupun introductionnya, the lecturer will introduce a game show. Saya akan buat semacam game show lah yang namanya The Apprentice. Pernah tengok tak cerita The Apprentice? By siapa tu dulu? Donald Trump kan? Ya, yang money. Ya, ada tak? Ke Indonesia ada tak? Yang Donald Trump punya cerita reality show tu. Tajuknya The Apprentice. Pak Sukirman ada pernah tengok tak? Mungkin kita punya generasi tak tengok kot. Okay, so dekat sini namanya game show, itu namanya The Apprentice. Each group will introduce the company name, maknanya the group name and their expertise. Okay, apa kemahiran yang setiap team tu ada. Okay, yang itu kita namakan ataupun kita representkan sebagai XP system. And then the lecturer will give a briefing on the task in the game show. Okay, macam yang saya tunjukkan video tadi, lecturer tu akan bagi tahu dalam tugasan ini ataupun dalam game show ini kita ada 3 level yang perlu diselesaikan. Apa dia? Okay, so itu adalah bahagian introduction. And then we go to the process. Okay, proses punya stage pula. At each level, the challenge are stated. Okay, tadi saya dah bagi tahu kita ada setiap level. Dalam level tu ada challenge dia yang tersendiri. Challenge yang pertama, kita adalah untuk reinforcement of knowledge marketing strategy. Dia sebenarnya lebih kepada bagaimana kita nak menilai pelajar kita ni faham tak tentang konsep, iaitu konsep dalam marketing strategi tu. So saya akan gunakan aplikasi contohnya seperti Quizzes yang kita buat minggu lepas ataupun Kahoot untuk lihat dia punya comprehension and understanding of the basic concept. Macam tu. And then
pergi pada level 2, challenge dia adalah to marketing strategy planning throughout marketing canvas. Okay. Di sini saya akan bagi tugasan, saya sediakan satu business plan punya template, and then mereka kena fikirkan atau brainstorm dia punya masing-masing punya business plan. Then akan di-sharekan di Padlet. Ya, kita gunakan tools Padlet. And then level 3 pula, pitching marketing idea to convey your customer. Okay, di sini mereka perlu present the idea of the business plan tadi melalui rakaman video yang masing-masing di-uploadkan di YouTube masing-masing. So, the evaluation of this group based on the lecturer assessment. Okay, maknanya lecturer akan bagi penilaian, evaluation berdasarkan badges, okay, and peer voting. Okay, peer voting mungkin dari segi dia punya rewards dia, bintang ke, bentuk scale ke skala daripada 1 sampai 5 markah, berapa dia bagi, itu peer. Peer maknanya kawan-kawan dalam team. Okay. And then last sekali, apabila all the badges and rewards are collected, okay, bila markah telah diperolehi daripada lecturer dan juga daripada student, okay, kita akan buat ranking, okay, ranking kumpulan mana yang memperolehi reward yang paling banyak, dan kita akan rankingkan dalam bentuk scoreboard. Dan the groups that collects the most badges and rewards is crowned as a winner. And then lecturers reflect on the today's learning. Okay, jadi pada akhirnya sekali nanti pensyarah akan bagi tahu apa yang reflection of the day melalui Google Meet ataupun melalui WhatsApp ataupun Telegram. Okay, so here kita dah boleh design our first class, our class punya session menggunakan gamification elements dan juga online punya tools. Ya, so far ada soalan ke? Minggu ni agak tough sikit lah, kita akan belajar tentang praktikal kan. So ada soalan setakat ini? Okay. Kalau clear, bagi emoticon. Nak tahu okey ke tidak? Bagus ya pelajarnya, faham semuanya. Ifan bagus, memang kata faham. Okey, selain itu Hafiz, Putra, Bina, saya sebut ni, Bagas. Okey. So kalau semua faham, okey, ini adalah contoh bagaimana kejadian ataupun hasil daripada setiap kali saya buat aktiviti itu. Contohnya tadi pada bahagian proses tadi ni. Okey, untuk level 1 reinforcement of knowledge ni saya gunakan quizzes. So kita akan tengok student tu dapat 96%. So dapat A lah. So dia faham dengan apa yang saya ajar pada hari itu. And then untuk yang level 2, untuk dia share dia punya idea, okay, boleh gunakan Padlet. Ya, so Padlet ini bagusnya, selain kita sebagai lecturer boleh lihat, kawan-kawan kita juga boleh berkongsi idea, berkongsi information tentang apa yang dia dapat. Masing-masing boleh mendapat pengetahuan yang sama lah. Okay, ini ada pada fasa refleksi iaitu scoreboard di mana saya kumpulkan setiap team dan setiap challenge tu kita kumpulkan berapa collecting punya rewards and badges and then kita totalkan. Okay, di sini kita dapat lihat Bizat dapat total yang paling tinggi lah iaitu 17 bintang. So dia akan dianugerahkan sebagai winners, ya, winners. Okay, and then boleh juga buat dalam sesi YouTube dan mereka akan pitching idea. Setiap group akan tunjukkan dia punya idea of the games dan juga idea of the marketing strategy tadi macam mana dalam bentuk sembang santai ke, dalam bentuk webinar ke, okay, untuk menarik perhatian kawan-kawan lain lah, ya. And then kita buatkan reflection, okay, kita dapatkan mereka punya feedback. Okay, dan kita buat juga survey dan juga mungkin kita boleh lihat dia punya pencapaian melalui learning evaluation result, iaitu pada akhir semester nanti masing-masing dah ada markah
Jadi kita boleh lihat berapa orang pelajar akan dapat A. Kalau di sini di UPSI kami ada satu indikator lah bila boleh lihat untuk semester itu macam mana curve-nya. Okey, selalunya curve yang bagus adalah yang berbentuk S itulah. Maknanya tak ramai sangat dapat A, tak ramai sangat dapat yang gagal. Okey. Okey, maknanya dia ada normal curve. Kalau buatnya curve tu condong sangat ke atas, dia agak apa orang kata worried jugalah kat situ, khawatir jugalah kenapa jadi begitu. Adakah student tidak faham ataupun pemarkahannya sangat mudah, semua orang dapat A. 60 orang Pak Sukirman bagi semuanya A. Nanti kena panggil dengan ketua rektor. Kenapa ini pelajar semua boleh dapat A semua? Masalah juga tu. Okey. Okey. Itu adalah dalam kelas saya. Ada juga seorang lecturer di UPSI, dia mengajar tentang English, okay, subjek English. Dia menggunakan konsep Harry Potter punya games, ya. Okay, kat situ dia mewakilkan setiap kumpulan mengikut rumah-rumah ataupun kan dalam Harry Potter ada 4 dia punya house tu kan, Gryffindor. Siapa sini peminat Harry Potter? Saya peminat juga, tapi saya tak suka baca novel, saya suka tengok movie je. Novel dia panjang kan. Okay, so dekat sini ada Gryffindor, ada Slytherin. Okay, dia telah bahagikan kepada setiap team house dia, House of Harry Potter tu. And then setiapnya mewakili, setiap pelajar dia mewakili watak-watak dekat dalam cerita Harry Potter itu. Ya, and then dekat dalam setiap tugasan ataupun assignment, dia akan bagi arahan seperti seolah-olah dia hendak melawan siapa tu? Dia punya penjahat tu, saya lupa lah nama penjahat tu. Ketua penjahat tu, siapa ingat? Apa dia? Lupa dah dia punya penjahat dia yang ketua yang sangat jahat tu. Alah, the name you, saya pun lupa, tak apalah. Nanti boleh tengoklah kalau nanti tengok balik cerita Harry Potter ni kan. Harry Potter pun dah habis dia punya series dia. Okay. And then di sini boleh lihatlah dia punya statistical evidence of student involvement. Okay. Means dekat sini bila kita masuk kelas tu saja, kita bukan rasa seperti normal lecture. Kita akan berasa seperti kita dalam games ataupun dalam dunia Harry Potter. Sebab masing-masing ada power yang mana dia boleh, dengan power itu boleh increase dia punya marks, and mungkin ada power itu boleh rendahkan dia punya marks juga. Ya, so it depends on your creativity lah. Okay, kita sebagai pensyarah, sebagai dosen, sebagai guru, untuk tarik perhatian student kita kena kreatif juga. Ya, okay. Jika di UPSI juga kami menggunakan satu portal yang dinamakan My Guru. Okay, My Guru ini kita akan lihat, kami akan letak kami punya learning materials. Okay, contohnya lecture note, and then kami juga akan buat forum dan juga assignment, semua in one stop center ini saja. Di UMS ada tak portal sebegini, Dr. Bapak Sukirman? Ada. Jadi dosen tidak perlu lagi buat platform sendiri ataupun buat Google Classroom sendiri. Masing-masing telah ada disistemkan, betul? Ya. Okey. Jika di sini pada bahagian student learning progress, kita boleh lihat, lecturer ni boleh lihat bagaimana interaktiviti ataupun penglibatan kita punya student dalam kelas kita. Okey, dia adalah berdasarkan berapa kali dia jawab soalan kita ataupun berapa kali dia hantar assignment. Okey, kalau kita tengok sini attitude, macam student yang pertama ini dia slumber. Slumber ni kurang aktif. Ada yang dedicated. Okey, dedicated maknanya progress dia punya learning dia dedicated. Maknanya baguslah, dia selalu hantar assignment, dia selalu bertanya soalan. Okay. Ada juga yang striving. Okay, striving ni dia macam dia tengah struggle ni. Mungkin ada benda yang dia tak dapat nak capai lagi. Okay. Yang ni pasif. Okay, pasif ni dia okey sikit lah daripada slumber. Slumber ni memang jenis yang
Maybe sebab dia terlampau pendiam kot. Jadi dia hanya ikut pada kawan dia saja. Dia depend pada kawan dia saja. So from here kita boleh monitor student kita yang mana yang perlu kita bantu. Okay, yang mana yang kita rasa hilang, yang perlukan bantuan, yang mungkin mereka takut nak bagi tahu pada kita, tapi kita boleh approach mereka bila kita lihat dia punya progress bar ini. Ya. Okay. So pada saya pada hari ini kita dah belajar pertama iaitu macam mana nak mengenali ataupun nak mendesign kita punya kelas, okay, berdasarkan games elements and gamification punya basics lah. Okay. So di sini untuk challenge ini kiranya yang the final challenge lah ya untuk kita semua untuk master untuk course ini. Okey, di mana di sini saya mohon, okey Pak Sukiman minta tolong juga ya. Okey, kalau boleh kita ada 60 student ini, 60 student ini kita bahagikan kepada 10 kumpulan. Okey, 10 kumpulan dan setiap kumpulan itu saya mohon untuk designkan satu educational game, design sahaja, tak perlu bina. Okey, design sahaja, buat macam yang dalam seperti ini tadi, okey, okey, yes, jadi, okey, and then nanti pastekan dekat padlet.com/laili_ums_upsi. Okey, sekejap saya tunjukkan apa tu Padlet ni ya. Mana Padlet ni? Ini yang tadi. Okey, sebelum itu saya nak tunjukkan satu contoh FYPE showcase. Jadi Padlet ini seperti saya kata tadi, kita boleh berkongsi dengan student dan juga dengan dosen-dosen. Di sini kami ada buat final year project punya showcase. Kalau sebelum ini kita buat physical punya showcase, tapi sekarang kita buat secara virtual punya showcase. So di sini kita kumpulkan setiap kategori pelajar punya FYP. So di sini nanti setiap penilai akan diberikan masing-masing punya kod lah ataupun mana yang hendak dinilai, dan di sini ada presentation video dan juga posters. Kalau saya tunjukkan contohnya, okay, interactive courseware ni, okay, ini pelajarnya, ini pensyarahnya, dan ini dia punya poster dan ada video boleh dilihat nanti. Dan di bawah kalau nampak masing-masing nampak sini, nampak tak love, okay. Di sini adalah ini yang dimaksudkan dengan peer evaluation. Maknanya student-student ataupun kawan-kawan nanti yang dah tengok mana yang mereka suka, mana yang rasa tertarik akan vote. Okay, contohnya seperti ini untuk subjek, untuk kategori AR VR application project ni, lihat tajuknya belajar abjad Jawi menggunakan augmented reality AR. Dia gunakan yang macam ni lah AR punya teknologi. Sampai 408 dia punya voters. Okay. So sini banyaklah. Itulah kelebihan kalau guna Padlet ini. Jadi saya mohon semua juga untuk masuk dekat sini. Okay, saya sharekan dekat chat ya. Belum tu saya sharekan dekat chat. Okay, nanti saya share dekat chat lah. Okay, saya tunjuk dulu yang Padlet ni. Okay, jadi di sini saya ada sediakan dia punya Edu Game Design Canvas. Jadi 10 kumpulan itu nanti perlu download dulu. Dan lakarkan di atas canvas ini. Dan kemudian masing-masing perlu upload. Okay, upload gunakan simbol plus ni. Ya, nanti boleh upload di sini. Letakkan title-nya, apa tajuk nama gamesnya dan juga nama kumpulannya. Okay, and then nanti upload lah di sini gunakan file sharing ini. Boleh faham? Boleh ke? InsyaAllah.
Bagus. Okey. Dan tarikh akhirnya adalah kita kelas hari ni kan, hari Khamis kan. Selewat-lewatnya hari Selasa. Boleh? Sebab saya dengan Bapak Sukirman akan lihat and then kita akan tentukan siapa pemenangnya. Boleh ke? Boleh. Rewardnya apa Boleh, tuh? Ri. Apa dia? Reward. Rewardnya akan diumumkan pada hari last nanti. Okay. Alright, nanti ini saya bagi contoh. Mungkin boleh lihat, boleh tengok berdasarkan contoh ini nanti. Ya. Dan nanti maknanya ada 10 canvas lah di sini. Ya. Setakat ini ada soalan? Tak ada. Okey, so seperti yang saya ulang balik, tarikh due date dia adalah hari Selasa minggu hadapan. Yes, Selasa minggu hadapan. Dan setiap kumpulan sekurang-kurangnya kalau 60, setiap grup kalau kita nak buat 10 ada 6 ni lah, 6 orang dalam satu tim. Ya, nanti pilihlah tim masing-masing ataupun sudah ada masing-masing sudah ada tim ke? Sudah diberi grup masing-masing ke? Masing-masing sudah ada grup ke? Membuat sendiri. Belum buat sendiri. Dokter. Oh, belum lagi ya. Okey. Okay, so lepas ni boleh buatlah ya. So itu sahaja untuk hari ini. Saya buka lagi soalan jika ada. Tak ada? Belum, Dokter. Okey, so kita jumpa minggu hadapan. Okey, minggu hadapan dengan kita akan tengoklah idea game daripada masing-masing punya idea. Saya pasti menarik. Dia punya topik, dia punya tema adalah berkaitan dengan STEM ya. Mesti ada elemen of STEM tu. Bukan games yang saja-saja sebab ia adalah berkaitan dengan educational games ya. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum. Have a good day. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam.